Onyana ntombi tyhi. Molo brazet. Molo, molo, mama. Ndivuyela le nto uba kanti sewuqalisile, uvukile futhi ke namhlanje. Hayi, ndifuna Ndabutyiwe sazela uba kudala lo msebenzi umane uyekwa esithubeni. Ndizimisela ukugqiba. Wenze kakuhle ke, ninento othi imali xa seyingakuni mabrazi, umntu arobhe. Hayi, Athi hayi, noba uphume ngalaa geyithi alandele apha emva kwakho. Andifani nezintwana. Ncede mntanam, Wala ncede. bhuti. Dala lo Mabesana lona mama. Ufuna uklinwa. Hayi, nihambe kakuhle kamamdini. Kulungile ke mabrazi. Hayi, awuxhomekeka kodwa. Nkosi yam, watshiya. Umsebenzi awufana xobona mamthipha. Hambe kakuhle mamthipha. Molo mabros. Hawu, hawu macirheni. Kunjani? Kodwa macirheni ninjani? Khona mana kuthi mana. Ya. Hey, bona walibala upheka into yalamantlangwazana i-Christmas. Ah, Ngapha ngendla. Oh, umsebenzi lona brother. Sendinazo sendibhatelwa apha eXhosa. Imali yeni notshaji le. Hayi, hayi, sendityelwa ityala imali. Ngibona eXhosa. ngoba ndicima kwesinyuka sifumane noba yi-2 beers but nayo imali anayikhoyo apha kum. Ixhokozana liyathetha, lithetha too much. Hawu ndinexokozana eli. Ngoba ndikwazi uyeka lo msebenzi. Eh. Kodwa ke noko nxa izibhiya ezimbini noko singakhe sithi qwaka qwaka noko mos ibhiya ezimbini wala bhuti. Hayi, Phinde sibuye ndigqibezela apha. Ndandiyivalanga le peyinti yexhokozana. Kangoba nam ngeza ndizomncedisa uba nxa sesesigqibile. Hayi noko, hayi noko madoda, ndizigqiba ngoku. Exhokozana ndiloyiki wena. Ndizawudilishana nazo. Amasi ndiwatya noba kuyaduduma. So ayongxaki. Ndiyayithanda indlela ahamba ngayo xa ejika ngekhona. Ndiyayithanda indlela ahamba ngayo ngokabalike lo ngowami lo, ngowami lo, ngowami lo, ngowami lo, ngizomshada lo, ngiyamthanda lo, ngowami lo, ngowami lo, ngowami lo, ngowami lo, ngiyamthanda lo, ngowami lo, ngowami lo, ngowami lo, ngowami ngimthanda Ya, xa ke baphulaphuli mandiphile ke ndizivusile kuni nonke bathandi nabaphulaphuli bekhe ngibizwa. He, awusasinqinqanga kakuhle esi spinatshi. Thina inkosi makhulu ndizamela la. Ewe, uyuqhela lo msebenzi walapha ezilalini. Loo nto ke uyayibona uba ngoku uzoncedisana nam kakuhle mpela kule nto uba ngoku uyungena kulo msebenzi. Ewe kaloku makhulu, enye into yona makhulu ndiyakuthanda ngoba ndifuna uba usebenze kakhulu, uyabona makhulu. Ewe, Kuba bendikhe ndacinga noba uzakuphumza. Ewe makhulu, kaloku ezinye izinto wena makhulu xa uhlala wedwa uyabona, andifuni uba utsale nzima ndikhona njengamzukulwane ke makhulu okuthandayo. Yile nto ke ndisike ndaboma kule ndawo bendiye kuyo etawuni, makhe ndiphathe nebhiskitsana. Sicinga nabatsotsi kaloku, sikhawuleza siphume thina. Oh. Soyika nojikelwa nemali. Khawuleza uboma, mawukhawuleza usinyebelele. Hayi, ndiyazama wona makhulu, enye into ndifuna ukuphekela ufike udiniwe Uyabona apha, uba incedile le nto yoba lapha ezilalini. Yazi ye makhulu, Ndizawuphumla. bendikhe ndacinga uba ne ikhona le pelanti lokupeyinta apha ngemva. Khona mfana nobumthumile bakupeyintela khangagqibe makhulu. Ndiyacinga nje uba ndikhe ndikuncedise, Oh, ndikhe undakuza ndikupeyintele. lo bendipeyintela. Ewe, yena lo bethe ufuna ibhotile ngoba efika apha. Bethe ufuna ibhotile, ndicinga noba yiyo loo nto ingagqibanga makhulu. Kaloku uthi nethu bathi nje besefuna uthi hintshi. Phela Hayi, ke ndiyabazi kaloku. wena makhulu, ungawari ndikhona, yabona. Ndizakupeyintela apha ngemva, kwenzeke le nto kube kucoceke eyadini yakho. Yho, besendiqoma noko ibundiphatha kakubi. Nazo iintlonana zale nto bengagqibanga upeyinta kwaloku befama lifike ixesha lekrisimesi neeholide, sendigqibile noko ukuba ndipeyinte. Amandla ke mna ke ndinawo ngoku, ndiyavuya ndizowuphunyuzwa ngokwemzukulwane. Yhu, andisonwabanga nabethunana. Makhulu, Tyhini. ikhona enye into endifuna uthetha ngayo nawe makhulu. Ngomso kukho iworkshop ekhoyo apha edolophini. Bendirhalela ukhe nditsibe phaa khona, yinto enemisebenzi phakathi. Ndifuna ukhe ndijonge mhlawumbi khe ndingabamba nje isipani esithile. Le nto uba na akho mali and umama uyamazi bunjani, lungandinika mali, akafuni ndinika namaphepha esikolweni. Uba wena uye entweni nike, mzukulwane? Yi-workshop namakhulu. Ndizawuya ngomso, then ndabuya Utsho uthi ngomso. uyosebenza ngoku? Hayi, yinto nje bawusinika nje, bawusixelela nje umsebenzi. Uba ndile phaa ndizawufumana umsebenzi. Ewe. Umane ubuye uzohlala Hayi, nomakhulu. ndawubuya umakhulu Ungabi nokuhlalisa ndoda. wedwa. Ndawubuya Ngoku makhulu. ufuna ndithini ke, mzukulwana? Ndifuna nje kwakona makhulu undibethe nje ngobusentana, unomtri wena makhulu. Busentana nje omncinci. Ntoni nomtri ke ngoku? Ya, i-300 wena makhulu nje yotsiba ndiye phaa. Ndayithanda ke le ndaba uzoyewa eshophini, umane ubuye kumakhulu, uhlale nomakhulu, umncedise nje uma sewundithembise nangezinto zopeyinta uyapheka. Ndikhe ndakuva futhi ukutya kumandi okuphekwe nguwe. Iyandikhuthaza nale nto yoba usebenza kangaka, usithi uzophinda ufune uhlale nam. Mandikukhangelele kuba kaloku andiyifuni le nto soko ndimane ndibheke edolophini qho. Sibadala, kulula noba neemali zilahleke, kuthiwe uyajika uyathwani, kulahleke nezo. Ndiza kunika ikhadi nephini yam. Oh, hayi, kulungile. Uyikhuphe ke le mali Alright, uyifunayo. hayi. Bulela mna makhulu. Ndiyabulela, ndayigcina safe, ndayigcina. Sophinde undinike ke le khadi. Lubiwa tu imali yakho, yahlala ikum makhulu, ngamnangxaki. Oh.